Musica Breve premessa prima del video questo è un semplice uno contro uno con il cecchino fatto tra me e un mio amico che è abbastanza bravo non vi sbaglio il finale ma vi dico che se questo video raggiungi 5 like caricherò a presto a breve un Call of Blasphemia e il titolo vi fa capire tutto quindi spolliciate se lo volete ti sei super equipaggiato si anch'io ah no ricordo lì è anch'io io ho messo in più solo il si ho messo calcio irregolabile e la classe l'ho chiamata spacca culi si non è aspetta aumentiamo la sensibilità e adesso ho messo 8 eh mi hai già preso no via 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 scappo no oh che pena dai non muovi però in culo in culo vieni qua addirittura molto a caso come era tutto no dai dai io miro frega niente e ti ho mancato vabbè però i miei colpi non entrano vedi i colpi no no aia l'ho preso vabbè però quals'hit marker ti posso fare fanculo c'è diventa sì no con due headshot cioè sei non ti prendo io le mie due tacche oh addio ok uff dai alzo la sensibilità 10 dove sei oh adesso si no stavo facendo un jump shot ci stavo provando è andata male eh vabbè oh si fa sempre i two marks che è indecente sto fucile uff hai sciotta effetto ho visto stavolta non avevo capito che eri lì adesso aspetta faccio la merda ti sono dietro no mi ha visto si vede davvero si vede ho pensato di essere meno visibile no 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 uh uh a caso a caso ti ho preso eh sì cazzo troppi ne ho mancati bello oh questo è cattivo no sei di qua ma cosa cosa vuol dire no no eh vabbè jump shot jump shot a caso allora vai a giocare mv2 che se arrivo all'ultima te la faccio in trick anzi vai ci provo aspetta dove dove ero sparato dove sei no mamma mia dov'è la mia richiesta per i phase oh ti ho diciato come hai fatto a venire che vuol dire c'è a caso sei tornato indietro eh vabbè fammi respiare vabbè vabbè qui scop eh vabbè vieni qua vabbè come scappa destra e sinistra oh si è da zampetta a tutte le parti no no scop un no scop a caso si il culo mi assiste ecco ti là no io mi raccanto dietro la macchinina no no minaccia risolta orsi infatti quarta volta si ho notato e vabbè mi sono incassato oddio ah no ma è finti colpi finti colpi no stavo atterrando 60 colpi faccio in tempo morire e basta questa questa è questa cattiva mmm con il piede oh non so come si infatti lì è stato e vabbè no cazzo lascio mi camper a vedere i miei angolini no e vabbè però non entro mi colpi certo vabbè fammi respirare no porco pensavo che vi dalle fan culo pensavo che vi dalle d'altra parte adesso mi nascondo no no ma come mi aspetta dove sei no volevo prenderti da dietro dove no oddio ma sei qua eh vabbè fatica no e vabbè uori finiti colpi finiti colpi finiti colpi fan culo lo so effettivamente non hai fatto vabbè fammi spawnare eh vabbè cos'è cos'è ti sei dopato adesso ogni colpo guarda no non è vero eh ti ho preso qua vabbè che è grave ma cosa dici guardalo eh eh sì non entrano più i colpi dove oddio a destra hit marker liquidato nascosto dietro d'angolo prendo oh questo mi hai no no e vabbè ma come ho fatto a non prenderti questo è bello d'uno spato in cielo ucciso what fan culo quickscopato eh no aiuto no cosa come ho fatto i smarchi a un centimetro aiuto fitti colpi e fate anch'io oh no sto ricaricato oh fire drag a terra steso dove nascondo oddio oddio dove sei oddio cazzo t'avevo perso tu se ne l'ha trovato no oddio oddio no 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 non vale non vale non vale mi faccio uccidere adesso adesso mi faccio uccidere uccidimi uccidimi oddio l'assassino mi son preso dal panico e ho sottilato un pugno allora just run chissà e basta eee ma sono lì che vivo da tre ore io dai non stai addirittura avando e vuol dire che mi amo come un camperino cazzo uff che culo oddio no eh sì ciao come cazzate guarda questa è questa è brutta mirando anche sì sì no perché ti ho mirato dieci minuti nella fessura ancora tra le gambe del manichino dopo quello che ho fatto io oddio no dovevi non c'eri non sei uscita uuh minaccia risalda cazzo dovevi oddio lasciami stare lasciami stare dove sei io miro frega il cazzo dai esci no schifo uh no vaffa cura no no via non lo so scappo così inno scopa così a caso che schifo vittoria brutta avete visto e questo è niente che si vittoria brutta vittoria brutta